Masih sendiri apa udah nikah ya? Masih sendiri, Bu. Oh, alhamdulillah. Ngomong-ngomong, kiosnya sebelah mana ya? Lawannya berat, Wan. Bule. Iya, Wan. Mang Dharma backingannya Bule Wiwi. Kuat, Wan. Kagak bisa. Sami Allahu liman hamidah. Awalnya saya milih Untung. Tapi karena berhubung Untung ada urusan dengan keluarga yang harus diselesaikan, maka pilihan saya pada Diki untuk mengikuti gondrong. Tapi kan Diki... Ya, yang lain gak ada yang mau. Oke. Tapi juga gue mau pesen. Jangan sampai gondrong tahu kalau Diki ngikutin gondrong. Siap, Bang Boy. Siap. Lu masih on the scry kan? On the bray. Siapil. Kasih tahu aja, siapa yang nyuruh lu? Siapa? Bang, kejar Bang, dia lari ke sana. Mau jebak gua lu? Dia pasti orang lu juga kan? Astagfirullahaladzim. Bang, mata ayah kayak gini Bang. Abang masih sujud sama ayah. Gak usah alasan lu. Gua tahu busuknya lu. Bawa gua ke Rahmat. Bang! Kapan pikiran lu jernih, Bang? Ayah nggak tahu di mana keberadaan Rahmat. Ayah tadi mau nolong lu, Bang. Munafik lu! Gua masih mandang apa yang sama Bondan. Kalau nggak habis lu sekarang. Lu pikir gua percaya begitu aja omongan lu? Gua bakal dapatin Rohmat. Dan lu bakal habis sama anak-anak makmur. Karena mereka bakal tahu busuknya lu, Nina sama Koreng. Seng! Bi, banyak yang nyari kita nih, Bi. Iya, Bi. Mendingan kita nggak usah usik pasar makmur dan orang-orangnya. Lo takut? Lo semua pada takut? Kalau lu semua pada takut, lu pergi dari sini! Di sini bukan tempat buat orang-orang pengecut! Gua bakal habisin semuanya! Jadi perempuan itu yang lu pilih jadi calon bini lu? Bukannya perempuan yang tadi? Yang tadi mana, Mak? Bu Ani itu ya yang itu, orang yang Ismet cinta, Mak. Jangan ngomong cinta di depan mak lu. Ya Allah, Met. Lu anak emak yang paling ganteng. Kumis aja lu kayak lele dumbo. Nyari calon bini seumuran sama emak lu. Met, orang berumah tangga itu buat selamanya. Jadi lu milihnya kudu sabar. Nyebut, Met, istighfar. Mak, tapi Ismet maunya sama Bu Ani, Mak. Udah, pokoknya sekali gua nggak suka, gua nggak suka. Sekali lagi lu sebut nama dia di depan gue coret nama lu dari daftar warisan. Ya, Mama tega Deh, masalah jodoh lu, ntar mak yang mikirin. Awas lu ya. Mak, Mak. Mama kemana masih ditinggal sih? Mama tega, Mama nggak yuk. Mama. Lo ngapa, Met? Bang Tommy. Masa peluk-peluk? Wah, jotos nih. Emang apa sih nggak boleh? Bukan muhrim. Bang Tommy. Nangis lagi. Mak saya nggak setuju Bang Tommy. Tat, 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 tat. Nih, lu masih ngomongin perempuan yang lu nggak mau ceritain namanya ke gue? Tapi kalau saya jawab iya, Bang Tommy jangan pergi ya. Wah, berarti bener dong lu. Ah, udah. Bang Tommy. Apa lagi sih? Kan tadi saya bilang, Bang Tommy jangan pergi. Met, lu tau nggak? Nih, kaki punya siapa? Bang Tommy. Nih, badan punya siapa? Bang Tommy. Kaki sama badan punya gue, kenapa lu ngatur? Ah, Bukan begitu Bang Tommy. dah. Jangan banyak cincong lu. Kesel gua, kepoin lu. Bang Tommy, Bang Tommy, Bang Tommy mau kemana? Saya kan mau curhat, mau cerita. Bang Tommy samanya mama, nggak yuhu. Saya bawain bukunya nih. Makasih Bang. Sama-sama. Ngomong-ngomong, buat apaan sih? Ya buat saya baca-baca Bang. Mau saya hafalin. Soalnya kalau Bang Romat nanya, saya nggak tahu jawabannya. Suka digalakin. Jadi, lo suka digalakin gitu? Iya Bang. Gampang kalau digalakin. Lo usap-usap Rohmat, abis itu lo ngempok-ngempok. Ya elah Bang, yang ada saya yang ngempok-ngempok nanti. Kan gitu juga, Cil. Lo gak usah takut, kagak usah khawatir. Pahala gede buat lo. Ya, Mon? Iya bener, amin, amin, amin Bang. Amin Bang. Iya. Tapi gimana caranya ya? Biar Bang Rohmat itu nggak galak lagi. Cil, berdoa minta pada Allah, bilang supaya ya kan Bang Rohmat nggak galak lagi. Ya kalau berdoa selalu lah Bang. Nah, sama jangan lupa lo empok-empok. Ya elah, Bang apa ya dada aja lagi. Ini Biba TS-nya. Makasih ya Pak Ji. Mari Bang Ovi, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Biba. Pak, Dek, numpang nanya dong. Perempuan cakep yang barusan lewat itu namanya siapa ya? Ah, apa dia pedagang sini juga? Iya, dia dagang di sini. Namanya Habibah. Oh, masih sendiri apa udah nikah ya? Masih sendiri, Bu. Oh, alhamdulillah. Ah, ngomong-ngomong, kiosnya sebelah mana ya? Lawannya berat, Wan. Bule. Iya, Wan. Mang Dharma backingannya Bule Wiwi. Kuat, Wan. Kagak bisa dilawan. Oh. Mang Dharma memang pintar sekali. Pintar sekali. Dia mendekati bule untuk hal ini. Ah. Ya. Wan Faruk kenapa muji Mang Dharma? Ya daripada muji ente kagak pantas. Hei. Anda bukannya memuji Mang Dharma. Justru Anda kesal. Mang Dharma itu tahu caranya memikat hati Umi. Dek Fatin bidadari Ana. Dan sekarang memikat bule. Antum bayangin nggak? Sekarang ini posisi kita semakin terpojok dan tersingkir. Dan ini penghinaan.